Bu ne menen bir beladır böyle. Belli ki obada birinin yuları sultanımızın düşmanlarının elindedir. Sen ne dersin oğul? Obada sarayla alakası olan tek kişi Gümüştekin. Oğlum onun kızıyla evlenecek. Gümüştekin Bey için kem söz demem ana. Gümüştekin de Aytol'un da bu Noyan'ın itleri obaya saldırdığı zaman nasıl savaştıklarını gördük. Aytol'un benimle Selcan'ın hayatını kurtardı. Değil bunlarla savaşmak. Düşünmek bile çok zordur oğul. Anam, otağına uzanan eli bulup kesmeden hiçbir yere gitmeyeceğim. Merhumun ruhuna El Fatiha. Noyan'a ininde kök söktürmüşsün. Öyle der. Eminim doğru der. Ben Süleyman Şah'ın kızı, Gündoğdu Bey'in avradıyım. Az bile ettim o soysuza beyim. Tırnaklarımla gözlerini çıkarıp dişlerimle ciğerini sökmeliydim. O zaman seni de Alplerini de bu belaya sokmamış olurdum. Herkes bunu konuşur Selcan Hatun. Derler ki Alplerin, beylerin yapamadığını Selcan Hatun dişleriyle yapacakmış. Ciğerini sökecekmiş Noyan'ın. Gündoğdum, sen bu Noyan itinin istediği her ne haltsa sahtesini yapıp getirdin, beni kurtardın ya. Gayrı ben bu dünyada daha ne isterim? Allah senden bin kere razı olsun. Senden de razı olsun. Selcan. Ben o gece gelip senin çadırında, döşeğinde yatacaktım. Lakin kısmet olmadı. Olaydı bunların hiçbiri başımıza gelmezdi. O gece benim çadırıma geleydin, Noyan'ı yakalayamayacaktın beyim. Her şerde bir hayır vardır derler ya. Al işte sana hayır. İyi ki bu eziyeti çekmişim derim. Sen tasa etmeyesin. O uğursuz gözlerinle belanı mı ararsın Noyan? Beni kızdırıp işini burada bitirmemi mi istersin? He? Seni bir böcek gibi ezip çukura attığım için kanın kaynar ateşli olan.
Gündoğdu beni burada hemencecik öldürme dedi ya. Delirirsin.